Der Sevi möcht auf Bio umstellen und das Berli is dagegen. Aber den Streit verschieben se jetzt um e paar Jahr. Der Michi und der Gregor streiten drum, wer das weiter werfen kann. Und den Streit gewinnt der Michi. Aber der Pfarrer is schließlich nu weitaus besser. An Till sei preißische Freundin möcht ihren Purzeltag bloß ganz klar feiern. Aber er macht statt den an Mordsremidemmi mit an Haufen Leit. Drum is se am bes wegen den. Aber nachher feiern se nur mal ganz klar miteinander. Die Uschi möcht jetzt das Schießen lernen, an einem Schießstand z'Minge. Sein Vater is das zuerscht gar net recht, aber mit der Zeit hat er nachher da eisehn. Kathi werd streitet mit em Sevi und mit em Gregor, weil die em Lenz Fetzen anziehen, wo ihrer net gefallen. Aber das gibt sich wieder. Die Ururi sperrt die Wirtsleit ihre Handy in e Kisten eine, weil se halbe spielen damit, statt dass se ebbs arbeiten. Die kriegen aber die Ziffern für das Vierhängschloss von derer Kisten außer und holen sich ihre Handy wieder. Tina und sei preißische Chefin kutschieren Rosi bei der Radtour vom Bayerischen Rundfunk mit Sascha seiner Rikscha. Mit einem kleinen Trick tut der Till so, wie wann en Lorenz sei Hund wahrsagen kunntet. Und für das kassiert er en Haufen Diretare von die Leit. Das fliegt aber auf.